Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa fina Muhammadan khataman nabiyyin wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi arsala hadzal rasulal ummi rahmatan lil awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil hudatil mustabsirin. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Pertama sekali, mari sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu saja neucurahkan nikmat, demikian pula neuanugerahkan rahmat kepada geutanyoe sampoe saat nyoe. Sabe-sabe Allah geugaséh dan sayang kepada hamba. Meskipun di antara hamba-hamba yang selalu neufasilitasi udeb oleh Allah, dibalah kebaikan Allah dengan bermaksiat kepada-Nya. Na'udzubillah, semoga Allah geupeutunyok geutanyoe neubri hidayah oleh Allah, bék roh geutanyoe keu ureuëng nyang balah nikmat Allah dengan maksiat kepada Allah. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seulaweuet sabe keu Nabi beusunggoh, beurajin, beukaim, beulazem, beugalak. Beumeukumat ngon até teuh, terutama óh watée geumeuseubut atawa geuceukeut nan Muhammad. Muhammad nyang Nabi. Ha, meunan. Asai geuseubut Muhammad nyang Nabi, nyan tameuseulaweuet. Geupeugah lé Nabi, ureuëng nyang tuwoe meuseulaweuet keu lôn, nyan singoh di akhirat tuwoe tamong syeuruga. Kan cukup bahaya neugeusangsang kon meunan-meunan mantong jeuet seulaweuet. Óh tingkat tuwoe tameuseulaweuet, tuwoe tamong syeuruga singoh di akhirat. Ma meunyoe tuwoe tamong syeuruga, ma ho tatamong laén teungku, ci dua boh teumpat deh. Asai tuwoe lam syeuruga, laju ka meuho geutanyoe. Lam nuraka, ideh istirahat. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis nyang teuntang seulaweuet, "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Ureuëng nyang paleng toe ngon lôn singoh di yaumil qiyamah, ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keu ulôn. Kon nyang na meuseulaweuet, ya, nyang le. Mampu beda na ngon le. Meunyoe na, gohlom teuntée le. Meunyoe le, pasti na. Ha. Meunyoe na, meuseu na, na meuseulaweuet geutanyoe. Na meusigoe seura teubiet meunasah. Gaki ka lam silop, ka pép-pép sigoe tok. Tapi meunyoe le sengaja geuduek geumeuseulaweuet keu Rasulullah. Na ureuëng duek lam meuseujid, lheueh salat Maghrib hana geuwoe geupreh Isya, meunan lazem ureuëng syiek tanyoe jameun. Meunyoe malam nyan hana beuet, berarti geulanjut keudroe ngon zikir sambil iktikaf dan sambong ngon seulaweuet keu Nabi. Pajan habéh, óh watée Isya. Nyan buet-buet ureuëng syiek tanyoe jameun. Peue hana lé jinoe, na, hanjeuet peugah hana dosa teuh. Sabab meulangkawan nyoe mantong kadang na hamba Allah nyang lagée lôn peugah nyoe. Tapi han lé ramé teungku. Sabab lagée nyan habéh saleuem hana keugiatan meuseujid, teubiet u luwa jak preh Isya bak keudè kupi. Jameun hana keudè kupi, saboh gampông sa meunyoe na saboh. Nyan pih watée salat geutôb. Ureuëng sibuk ngon ibadat. Watée uroe ka geubri uroe lé Allah untuk bekerja, beraktivitas untuk menghidupkan keluarga. Malam geugunakan untuk ibadat kepada Allah. Pat-pat mantong uroe na geuanggap na rôh dosa nyang geutobat malam. Peue-peue mantong rôh geupeugah nyang hana beutôi watée uroe geusadari malam geuduek, geupeugét kalkulasi, geupeugét hitungan, nyoe pajan dan pat dalam hal bagaimana sehingga gobnyan ka rôh maksiet uroe. Apakah maksiet lahé batén, peue lidah hana beutôi, peue jaroe dan sebagainya, malam geurenungkan, geutobat bak Allah, geuistighfar sebanyak-banyaknya. Nyoe meunoe nyang geupeurunoe lé gurée. Ureuëng syiek meutuwah ayah nyang berbahagia, peureulée toe ngon Nabi beu le seulaweuet. Makna toe berarti tanyoe insya Allah asoe syeuruga. Sabab hana mungken teungku. Hana mungken toe ngon Nabi lam nuraka, sabab Nabi kon peunghuni nuraka. Nabi peunghuni syeuruga. Ôh ka geupeugah toe ngon Nabi, berarti tanyoe sajan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syeuruga singoh. Seumoga nyang hadir malam nyoe keunoe mandum singoh di akhirat beujeuet keu asoe syeuruga mandum. Ureuëng syiek meutuwah ayah nyang berbahagia, hana payah tameuseulaweuet. Asai tatem teungku, yang namanya selawat dalam bentuk apa saja boleh. Masalah iramanya hana wajéb. Hana meucéh beu-irama pulan, beulagée bak TV, beulagée bak kaset, hana peureulée. Ateueh nama ka beutôi neubaca matan beugét huruf beutôi ka béreh seulaweuet. Sad beubereh, toh beda sad ngon sin, pajan taboh sad, pajan sin, peue bak awai, peue bak akhé, asai ka neuteuoh nyan, nyan seulaweuet sambil neurenungkan khidmat takzim keu Rasulullah. Lagée geumeuseulaweuet malam nyoe, tadong tarenungkan seulaweuet keupada Nabi, nyan teuingat keu Rasulullah. Teuingat dari lahé sampai dari lahé manyak geuh hana ayah. Teuingat keu bunda geuh hana treb sajan ka geuwoe bak Allah. Pindah asuhan keupada Abdul Muthalib, hana treb geujaga Abdul Muthalib, ka trok bak Abu Thalib. Kemudian Abu Thalib juga mengalami hal yang sama, woe bak Allah Subhanahu wa Taala, sidroe jatoe tinggai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan dikejar-kejar oleh musuh, diteror fisik, mental dan sebagainya, rôh ie mata watée meuseulaweuet. Nyan teuingat keupada Nabi teungku aneuk yatim nyang hana saban lagée yatim geutanyoe uroe nyoe. Yatim geutanyoe uroe nyoe le that santunan. Pemerintah dibri santunan, masyarakat pih leubeh le siat ka trok bantuan dari masyarakat, dari ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng gampông nyang na peurhatian keu aneuk yatim, han seudeh dum aneuk yatim watée masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan meunan óh tameuseulaweuet teungku kon seukeudar baca nama Nabi. Maka geupeugah lom lé Nabi, tapeule seulaweuet keu ulôn bak uroe dan bak malam Jumat, "Aksiru minas salati alayya fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah." Tapeule lé gata seulaweuet keu ulôn bak uroe dan bak malam Jumat. Bak malam Jumat beule seulaweuet, singoh uroe Jumat beule seulaweuet. Deb na le hana geupeugah jumlah, asai geupeugah beule. Neuhitong-hitong laju beule meunurot droeneuh, nyoe daripada baroe ka le uroe nyoe, daripada uroe nyoe ka le singoh, meunan-meunan lah. Pokok jih beuna seulaweuet keu Rasulullah, nyan meunyoe peureulée toe ngon Nabi singoh di yaumil qiyamah meunurot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang berbahagia, selanjutnya kepada keluarga Nabi. Oleh keu Nabi kepada keluarga, kepada sahabat, nyan deretan kemuliaan. Meunyoe neupelajari neungieng dalam setiap mukaddimah kitab, tetap na watée lheueh seulaweuet keu Nabi na wa ala alihi wa sahbihi, bahkan na wa atba'ihi, bahkan na wa dzurriyyatihi, atau berbahagia. Nyan meunan, nyan deretan kemuliaan yang pantas dikirimkan salam setiap waktu dan saat. Bék tuwoe meunan takzim teuh. Aturan jih lagée nyan. Meumurot beuna kepada kedua keluarga Nabi. Sabab teuh keluarga Nabi nyan ureuëng nyang geugaséh sayang lé Allah. Ma Abu Lahab na roh teungku, nyan kon keluarga Nabi, walaupun nyan abua geuh. Sabab demikian beda akidah laju kon teungku. Adak geutanyoe uroe nyoe meunan cit. Lagée nyang geutanyoe uroe nyoe saboh mak, saboh yah, beda akidah, nyan kon lé keluarga geutanyoe dalam seuakidah. Ureuëng syiek bak meutuwah Allah nyang peumulia geutanyoe mandum malam nyoe, mudah-mudahan mendapat kemuliaan. Selanjutnya kepada alim ulama, nyan pih hana tuwoe. Walau ka icaci maki ulama, nyang caci maki, caci maki laju, asai tanggong jaweueb, ndak ada persoalan. Itu tergantung kepada yang bersangkutan. Dia punya alasan dan sebagainya. Tanyoe nyang hana meudaleh teungku. Tanyoe nyang hana meuhubungan ngon nyan. Atau tanyoe hana tateupeue-teupeue, nyang tateupeue ulama geupeurunoe tanyoe bak jalan nyang benar. Muliakan mereka. Muliakan, takzim keu gurée. Geupeugah lé ureuëng tuha jameun, nyan asai bak gurée. Ya, kiban geupeugah lé ureuëng tuha awai, bék tapeutuwoe uroe nyoe. Takzim keu gurée meuteuntée. Neubi ijazah, takzim keu nang ma meutuah, neubi syeuruga, takzim keu Nabi pasti neubi syafaat, taat keu hadarat, insya Allah neubi syeuruga. Takzim keu Nabi pasti neubi syafaat, taat keu hadarat, insya Allah neubi syeuruga. Kemudian, baik ulama mutaqaddimin, awai, hana lé lam donya. Demikian pula ulama mutaakhirin, nyang hana lé cit. Uroe nyoe hana lé lam donya nyoe ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Nyang na peue cit? Ulamauz zaman. Ulama nyang udeb masa jinoe. Gurée-gurée geutanyoe, teumpat murajaah, teumpat tameurunoe iéleumé, tamanyong huköm. Peumulia, bék taupat. Ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saleuem takzim ulôn tuan. Keupada gurée-gurée alim ulama ureuëng syiek lôn nyang na di gampông Kaya Jatoe meutuwah nyoe dan sekitarnya nyang ka hadir. Yang mulia pimpinan dayah, yang mulia Bapak Sekda, Bapak Asisten, dan rakan-rakan ulôn tuan, aduan-aduan lôn nyang na di gampông Kaya Jatoe. Juga Bapak Geuchik, Teungku Imum, Sekretaris Gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, tuha peuet, tuha lapan, ureuëng inong nyang seumeubeuet lam gampông, walau geuseumeubeuet alih ba ta sa, inni, binni, tinni, nyang mulia that bak ulôn. Nyang peubeuet aneuk miet alih dibri a, ba dibri ba, kemudian baru jak u dayah deungon nyan peubleuet mata lam gampông bèk tuwoe. Aneuk-aneuk lôn nyang ka jak beuet u dayah ka malém-malém, adoe-adoe lôn meutuwah ka malém adoe. Gisa u gampông seutôt toh gurée jameun nyang peutatéh gata alih ba ta sa, mangat beureukat iéleumé. Bèk tuwoe. Nyan nyang apoh-apah didik geutanyoe. Geuputuri huruf hijaiyah. Geuputuri toh candana meucadu. Oh, trok bak dayah ka taturi toh jazam, toh sukun, toh fathah, ka kasrah. Nyang bak beuet phon hana taturi. Geuputuri lé teungku, nyoe baréh miyueb neuk, nyoe baréh teupat neuk, nyoe baréh kuwieng neuk. Trok u dayah ka meuningkat. Gurée dasar bèk tuwoe. Pakon? Mangat beureukat iéleumé. Ya, bèk sagai-sagai meurasa manyang óh ka malém, meu'ah beurayeuk keu ulôn. Kheun lé ureuëng tuha, hai aneuk, meunyoe gata ka beuhe, bèk taniet gob bateueng. Ini diajarkan supaya kita tawadhu, tidak boleh sombong. Hanjeuet sombong. Siapa pun hanjeuet sombong. Apakah dia sombong karena pangkat, jabatan? Apakah dia sombong karena ilmunya? Apakah dia sombong karena hartanya? Apakah dia sombong karena kedudukan dalam masyarakat, status sosialnya? Ndak boleh sombong. Karena sombong nyan teungku kon pakaian geutanyoe. Nyang beurhak teukabô, nyang beurhak sombong Allah, bukan hamba. Nyan pakaian Allah. Geutanyoe hai tamé geuhon teungku, meupaloe. Icoba-coba pakai lé Iblih pakaian nyan, reuloh jih. Geupanco jih lé Allah, karena tidak layak iblis itu sombong. Iblis juga ciptaan Allah. Allah nyang na, laén ata geupeuna, hana layak sombong teungku. Tanyoe kon na ata geupeuna. Nyang toh nyang peuna, la ilaha illallah, la maujuda illallah. Allah lah yang mempunyai zat yang wajib wujud. Ini zat yang berhak sombong, yang lain tidak. Hana berhak sombong tanyoe. Tanyoe nyoe ata geupeuna lé Allah. Meunyoe ata geupeuna, kemudian pasti geupeutan, Teungku. Pasti geupeutan. Lheueh na, pasti hana, Teungku. Ya? Wa kuntum amwata. Bukankah kamu dulunya mati, tidak hidup? Tapi kemudian geupeuudeb lé Allah. Hadirin berbahagia, maka tidak layak manusia itu sombong. Ya, meunan. Ya, terutama ulôn tuan pribadi mengajar diri lôn tuan, jangan pernah sombong. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh. Buanglah jauh-jauh, janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh. Buanglah jauh-jauh sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Janganlah suka sombong. Prinsip yang berbahagia. Selanjutnya, takzim ulôn tuan kepada seluruh wali santri bak dayah nyoe. Demikian pula yang lôn tuan muliakan, dewan guru yang mengajar bak dayah gampông nyoe, Nurul Iman. Dan juga kepada panitia dayah, sehingga dayah udeb lam gampông. Terima kasih. Terima kasih juga dan takzim kepada Empu Bed yang menemani acara geutanyoe malam nyoe, sehingga dapat menghadirkan semangat. Dan lewat pantun-pantun beliau selalu mengajarkan petuah atau semacam mauizah, na jeuet takutip ileumèe nyan. Inti jih nasihat. Ya, meunan. Jadi, kon hanya tadeungoe keu gura, tapi kita tanikmati sambil takaji putra nyang geupeugah lewat syair. Ureueng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bandum yang hadir keunoe malam nyoe, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ya gohlom lôn tuan dakwah. Lôn harab bak droen umi-umi lôn, kak nyang tuha bak lôn atau adék nyang muda bak lôn, bahkan aneuk-aneuk lôn, aneuk dara, bèk neupeugah haba droen bah lôn pidato. Sineuk droen siat. Sabab lôn nyoe undangan khusus. Geuyue jak pidato. Meunyoe trok keunoe droen pidato, soe deungoe teuma. Nyang bèk tandeng-tandeng pidato meulayeue. Sineuduek siat, neudeungoe siat. Meunyoe hana gèt, nyang hana gèt nyan bèk neucok, nyang peulajaran mantong neucok. Teuma lôn bak ayah-ayah lôn, terutama na gurèe lôn lam kawan nyoe, lam barisan nyoe pasti na gurèe lôn. Neumeudoa keu lôn gurèe, kiban cara dakwah lôn malam nyoe beu le jeuet keu naseuhat. Beu le manfaat, faedah keu ureueng nyang hadir, ujeuen-ujeuen lagèe nyoe leupie tapi geujak beuna faedah. Dan lôn lakèe meu'ah bak gurèe nyoe kareuna ka agak manyang biôk, peulom geuduek kursi, maka cocok lôn duek ka geuyue duek, ka keuh lôn duek malam nyoe hék pih nyoe. Tapi sigaga lôn beudôh eunteuk. Beuklam agak meuyub peuntas, na sit kursi, han lôn duek, lôn dong. Malam beungoh lôn dong. Tapi malam nyoe sambah lôn duek. Idroen pih neuduek inan. Jadi bèk neuyue dong lôn sabe-sabe, droen éh aju inan. Jadi ibu, bapak dan gurèe, hana kureueng horeumat lôn tuan keu droeneuh sambil lôn duek di sinoe untuk sama-sama geutanyoe tanikmati acara nyoe. Ya Allah, neubi Allah keu kamoe masyarakat Kayèe Jatoe malam nyoe, lewat acara Maulid Nabi kamoe agungkan, membesarkan Nabi droen, ya Allah. Neubi keupada kamoe, ya Allah, teutap saja meutuléh sebagai umat Nabi Muhammad sampoe ngon neubangkét, ya Allah. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia, hana mandum ureueng seulamat, Teungku. Peulom ka akhé-akhé udeb lagée nyoe, lagée geuceurita lé amphon saat nyoe lewat, saat nyoe lewat peupatah atau pantôn geuh nyan. Hana teuntée seulamat, Teungku. Karena iman itu selalu punya tantangan. Tanyoe berjuang hari-hari demi kebajikan, itu perjuangan. Tapeudong dayah lam gampông nyan perjuangan. Maka teungku lôn, aduen lôn, jaroe 10 tulée, neupeudong saboh teumpat beuet pat mantong na, kemudian na tantangan. Bék hireuen, memang nyoe meunan geupeugah lé Nabi. Nyan meunyoe ka na tantangan, ka na persoalan, itu sudah perjuangan. Karena geupeugah lé Nabi, perjuangan itu mesti ada tantangan. Kalau tidak ada tantangan, maka itu bukan perjuangan. Maka kemudian, berbahagia, supaya geutanyoe berhasil, sukses, dan geubi dan geuridai lé Allah dan geubi pahala nyang rayeuk, nyan coba kita laksanakan dengan penuh sabar, tahan, nyan meunan. Baru Teungku meutuah geuasisi lé Allah Subhanahu wa Taala. Demikian malam nyoe na tantangan jak keunoe. Tapi ka trok neujak, alhamdulillah. Semoga mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah yang berbahagia. Nyoe umu-umu teuh ka meunyoe kheun awak nyoe ka ulée limong, ka ateueh, peulom ka ateueh 50. Bék that lé neupike keu donya. Sabab pakon? Ka pasti umu Teungku niet nyang tinggai. Ka le nyang tapakée. Nyang ka tapakée 50, peue na reuncana tamah meuseutôh teuk? Hana meuho tamah lé Teungku. Ureuëng awai Teungku Yusri sampoe 200 thon na umu, peue neuk peugah meunyoe ureuëng awai 200? Nabi Adam 1000. Beuem sena 200 thon umu geutanyoe, peue droe peue lôn, jeuet keu ureuëng lom. Bah lheueh ibu-ibu ka talakée bu, hana tateupeue bu, ék tatoh tapakée bu, bu tapakée ék. Na jeuet keu buet lom. Jameun ureuëng-ureuëng awai, yah-yah tanyoe, indatu tanyoe, 70 thon umu, 80 nyang mantong jak u blang. Geubaca Quran hana payah lom pakai kacamata. Ha, hana payah pakai kacamata lom. Geubaca Quran Teungku. Deuh kala mantong, geulinyueng peungeuh. Itanyoe jinoe, keundeuh neukalon bak tuboh neuh, ateueh 50. Ladôm diseurang igoe. Ladôm hana putéh ôk. Hana putéh ôk. Tapi igoe tinggai dua neuk. Ladôm rapi mantong igoe, ôk ka le putéh ngon itam. Ladôm mantong peungeuh mata, geulinyueng han deuh lé, tujoh goe tameuhôi, sombong, nam goe lewat sigoe deuh deungoe, nyan pih. Nyan beutathée keuuntông mandum nyang hadir malam nyoe, terutama ureuëng pidato. Tanyoe ka tuha deungon takeureuja tan, tapi meusen meusu lam pruet. Tajak tan, taduek keudroe teuh, tapi lé meunan. Ya gogob meuniring. Nyan thée keuuntông. Makanya kesehatan, kesempatan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala manfaatkan semaksimal mungkin. Beuleu ibadat. Karena bunoe beutingat talôn peugah bunoe awai. Meunyoe kana umu 50 peue lom leubeh, nyan ka le nyang ka tapakée. Niet that mantong tinggai, niet that. Han tajeuet kheun lé meusibuleuen teuk, lôn tajeuet kheun nunggu. Han tajeuet kheun, nyang ka tapakée tateujeuet. Ilôn ka lôn pakée umu lam donya 53 thon, umpamanya, tajeuet kheun. Tapi apakah kemudian kita berani juga mengatakan, "Ilôn akan lôn pakée umu nyoe sampai 50 thon teuk nyang akan datang"? Enggak berani. Pasti hana berani. Na berani, Ibu? Na berani? Neujeuet peugah dalam mata udeb meusithon teuk? Han, Teungku. Meunyoe lôn tanyong bak sidroe ureuëng seucara serius, neujeuet yakin droeneuh akan meuteumé ngieng mata uroe singoh beungoh sigoe teuk? Han geujeuet kheun. Maka meunyoe meunan, kita ini selalu harus siap, mestinya siap. Oh, berdasarkan na salah, na silap, na khilaf, itulah manusia. Manusia nyoe cit teumpat salah dan tuwoe geupeugah lé Nabi. Karena kata insan berasal dari kata nisyan. Nisyan artinya lupa. Geutanyoe tuwoe, itulah manusia. Meunyoe na ureuëng hantom tuwoe, nyan kon manusia. Meunyoe na ureuëng hantom salah, hantom silap, hana desya mubeuôk, nyan pih kon ureuëng Teungku. Soe cit? Malaikat. Meunyoe na ureuëng salah sabe, tuwoe sabe, nyan pih kon ureuëng. Peue cit? Jin. Geutanyoe manusia, na salah na silap Teungku meutuah, sadarilah. Nyang salah nyan keu tapeurbaiki. Pakon neukalon na bab taubat lam agama? Pakon geupeugét bab taubat lam agama? Artinya Allah sudah duluan tahu, ka awai geuteupeue, óh geupeujeuet hamba geusingoh, na desya hamba, supaya gleh kiban cara dosa nyoe, geupeugét bab taubat dan cara taubat nyang keu peureulée dayah teungku. Ya, meunan peureulée dayah. Pakon? Sabab wajéb ibadat, ibadat beubeutôi, kiban cara beubeutôi, ya mita iéleumé, nyang keu peureulée dayah. Alhamdulillah, gampông Kaya Jatoh na dayah di gampông. Alhamdulillah. Nurul Iman, cahaya iman. Peureulée iman nyang kana beumeucahaya mita iéleumé, karena iéleumé nyoe nur. Al-ilmu nur. Iéleumé nyoe adalah cahaya. Cahaya iman. Cahaya iman itu bercahaya dengan ilmu pengetahuan. Nyang meunan teungku. Ha? Beuna iéleumé. Ha malém hana peue. Ha, asai na iéleumé. Sabab meunoe, wajéb jak beuet, hana wajéb malém. Nyang jeuet tanyong bak gurée, tanyong beuet majelis taklim. Na wajéb malém? Hana. Han geupeuwajéb malém, takot meudesya teuh. Meunyoe han malém takot dosa. Allah hana geupeugah geutanyoe barangkaho teungku, ha? Tapi nyoe teumpat beuet nyang kana neupeutimang, neujok aneuk. Meunyoe hana neujok bak dayah, nyan neukhawatirkan nyang teupeugah lé amphon meunoe. Kon mangat teungku ayat teupahami, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang-orang nyang peugah droe meuiman, kana iman, hai, qu anfusakum, jaga droe gata. Droe teumantong hai tajaga, pai tapeugah hai keuluwarga. Wa ahlikum, dan keuluwarga gata. Dari peue tajaga? Dari apui nuraka. Nyoe jameun nyoe cukup hék jaga keuluwarga dari apui nuraka. Nuraka lam kéh. Lam kantong jih nuraka. Nyoe beuhati-hati nyoe. Maka beuhati-hatilah bermedia sosial. Bék enteuk uroe pahala gohlom na, dosa ka meutumpok. Hana peue-peue, kheun keu gob, meujungkat keu amphon na galak. Enteuk ka idrop, enteuk ilapor, ka trok keudeh bak polisi, nyan barô teungku meuluwah, nyan barô teungiek-ngiek. Barô mo-mo ba-e, keumudian lakée meuáh. Yôh gohlom takheun keu gob seumiké. Hana hak takheun-kheun keu gob. Nyang na lam agama geuyue bi naseuhat. Nya, bék kheun keu gob peue na galak. Bék tapike lé gata bebas berbicara, na aturan main, na huköm. Bebas nyan ipeugah haba sijih jeuet goe sijih jeuet goe lom ilapor. Meunyoe ka ilapor habéh teuh teungku. Beuhati-hati teungku. Ha, bék tajungka-jungka kheun keu gob. Peulom dikeue thon politik. Nyan bék po nyoe kheun keu jih, po jih kheun keu jih, meumasalah neuh. Teumasok bék neuboh baliho gob. Nyan moral beu lôn peuingat, kon peurunoe peuingat. Lôn sebagai dai, sebagai mubalek sagai, kon calon nyoe tan calon jih tan lôn calon penceramah sagai meunyoe na undang. Hana calon-calon ilôn, tapi lôn peuingat keu syedara lôn mandum, siapapun dan apapun partainya. Ya, hargai orang lain. Idroen peureulée ata droeneuh boh buleue, glong buleue bendera, glong buleue baliho, ata gob bék neuganggu. Sabab meunyoe watée neupriek ata gob, teungoh neupriek nyan sempat video, nyan bukti fisik iteumé dilapor polisi keunong neuh. Beuhati-hati, bék priek-priek ata gob, karena semua pakai modal. Bék syedara meutuah. Hargai pendapat orang lain. Nyang meunan. Nyoe saran dan masukan, termasuk haba peuingat lôn keu syedara lôn bak meutuah di gampông Kaya Jatoh. Ilôn hana keupeuntengan peue laén peugah nyan. Ureuëng syiek bak meutuah, Allah peumulia geutanyoe bak malam berbahagia raya nyoe. Ka ingat ata bunoe lé. Makanya, menjaga keluarga hai tajaga teungku. Ngon peue tajaga, tajaga bak iéleumé aneuk tanyoe. Geupeugah lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Iéleumé ijaga gata, harta payah tajaga lé gata. Meunyoe meunan mak ijaga aneuk droeneuh, supaya na soe jaga aneuk droeneuh, karena droeneuh hai ijaga cubang, ilôn pih hai lôn jaga aneuk lôn. Karena lôn pih gabuek ngon tugaih droe lôn, maka lôn jok bak gurée. Idroe meunan cit, hai neujaga, neujok bak gurée. Trok bak gurée geubri iéleumé. Itulah yang menjaga anak-anak kita. Meuhan meupaloe teusingoh, kiban cara teungku meudua tatanggung jaweueb dikeue Allah, sedangkan droen peumimpin, lôn peumimpin dalam rumah tangga. "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kamu itu pemimpin, nanti kamu diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang tapimpin lakée tanggung jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, paké teungku. Singoh nyang jaroe nyoe teungku lakée tanggung jaweueb lé Allah, gaki lakée tanggung jaweueb, mata lakée tanggung jaweueb, hidong lakée tanggung jaweueb, hati lakée tanggung jaweueb. Akankah kita lepas daripada persoalan-persoalan negeri akhirat? "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Cok bang meutuwah, jaroe 10 ateueh ulée, renungkanlah keupeue geupeuudeb tanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah untuk bermusuh-musuhan? Keupeue udeb geutanyoe? Untuk ibadat, Teungku. Tujuan penciptaan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun, liyashkurun. Hana peue laén, Teungku meutuwah. Maka alhamdulillah lôn tuan menyambut baik undangan panitia dakwah bak dayah mulia nyoe. Pastinya baik ureuëng agam maupun ureuëng inong nyoe ureuëng-ureuëng jak beuet bak dayah meutuwah nyoe. Neujak keureuja hana geutham, ayah. Neujak u blang hana geutham, tapi ngon iéleumé. Neujak meukat hana geutham, kareuna mita nafakah, huköm jih wajéb keu aneuëk peurumoh mangat aman udeb. Tapi beuna iéleumé, maka beuna iéleumé, beuna dayah ka neupeudong, dayah ka na fasilitas. Saboh watée neuteumé duek siat ikeue gurée, nyan ngon neuseumayang 1000 rakaat, teungku, seumayang sunat, leubeh le pahala neubeuet. Dayah di mana pun dan seupôt mantong dayah, nyan geutamsil sebagai Raudatul Jannah lam donya, keubon syeuruga lam donya nyang keu dayah. Beukayém na bak dayah, sabab singoh, Teungku, pat na taduek, pat na tadong, nyan teumpat nyang lakée tanggong lé Allah, nyan bak teumpat nyoe gata putra tapeubuet. Nyan watée pulan gata putra tapeugah. Suara nyang tapeugah teumasok nyang malam nyoe hana gadôh. Meureukam ngon gét dalam catatan malaikat. Meu awak nyoe mantong rekam ngon kamera ka teudong-dong dum. Luwoe lôn iputa keulai mantong su lôn inan. Singoh uroe kiamat geuputa keulai deungon. Nyang ya lôn kon direkam lé awak nyoe, nyang geurekam lé malaikat, nyang ya meunyoe roh tapeugah tasalah. Meunan si bisik-bisik droeneuh. Hana jiteupeue lé manusia, tapi geuteupeue lé Allah. Karena pendengaran Allah, pendengaran Allah hana saban ngon pendengaran geutanyoe. Pendengaran geutanyoe ata geubri lé Allah. Allah tidak mendengar dengan telinga. Allah tidak mendengar dengan selaput gendang telinga. Dan Allah tidak mendengar dengan alat dengar. Hana deungoe, hana peureulée. Allah melihat bukan dengan mata. Allah geukalon kon ngon mata, Teungku. Meunyoe tanyoe tadong takalon ngon mata, terbatas daya pandang tanyoe, jarak pandang tanyoe terbatas, karena pandangan tanyoe nyoe anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Mata kita melihat karena diperlihatkan oleh Allah. Sesungguhnya kita tidak melihat. Sesungguhnya geutanyoe hana mendengar, tapi diperdengarkan oleh Allah, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bisik-bisik manusia tentang kebajikan itu pun ditulis. Keubisik-bisik manusia tentang kejahatan, itu pun ada persoalan nanti di akhirat. Nyang gata uroe jih, watée masa lam donya, bak saboh watée tabisik-bisik tentang beuphép agama lôn, nyoe pat catatan. Hai bisik-bisik kau geuteupeue, karena pendengaran Allah sifatnya adalah kasyful mar'iyat, tidak ada terhijab, tidak ada terdinding pendengaran Allah Subhanahu Wa Taala oleh apapun. Nyan hana padok, Teungku, geumeudeungoe lé Allah, walaupun bisik-bisik, beuhati-hati, Teungku. Beuhati-hati neumeuceukeut, bék keubrok agama, teuntang keumaslahat agama keu gét, nyoe neupeugah. Walaupun bisik-bisik lam seupôt, walaupun neuduek lam seupôt, deuh kalon lé Allah, deuh. Lam geudong, deuh. Lam seupôt deuh kalon, deuh, karena seupôt ata Allah. Seupôt ata Allah, peungeuh ata Allah. Ma pane na halangan Allah kalon seupôt, meuseupôt bak ata gobnyan. Pakon deuh kalon lam seupôt? Karena sifat pandangan Allah Subhanahu Wa Taala adalah kasyful masmu'at. Tidak ada hijab. Tumbôh mandum, Teungku meutuah. Malam nyoe na sidom dijak bak punggong bumoe. Padum boh sidom geuteudum lé Allah. Peue-peue ulat nyang teungoh ijak lam lapisan bumoe keudua geuteupeue dan geuteudum lé Allah. Ho ijak geuteupeue lé Allah. Allah zat yang maha sempurna. Jangan pernah kita melawan zat yang sempurna, yang kaya, yang kuasa. Tanyoe nyang laéh, nyang leumoh, nyang gasien, talawan zat nyang maha sempurna, nyan hana paih ulée teudeungoe. Maka ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, selalu saja beuna dalam ibadat. Lôn ceuramah anjuran sabe untuk tobat manusia, keudroe lôn. Tobat. Mami tanyong lé ureuëng mampu desya, Teungku Yusri, mandum ureuëng meudesya. Nyang peugah soe? Nabi keu lôn. Geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap anak Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sigét-gét ureuëng meudesya ureuëng taubat. Mamandum na dosa. Ya, le dosa geutanyoe. Meunyoe ulama awai neukheun bak Allah geucurhat, "Oh Tuhan, pakri lôn le that desya." dzunubi. Mislu adadir rimali, fahabli taubatan ya zal jalali. Desya ulôn le that-that, oh Tuhan, na dum anoe ateueh panté, neutueng taubat ya hadrat, yoh gohlom maté. Desya geutanyoe bagoe ie laôt, jih gohlom surot, laén ka teuka. Desya geutanyoe bagoe ôn kayée, jih gohlom layée, laén ka muda. Sabe na desya, Teungku. Maka le-le salat, istighfar sebanyak mungkin. Keu amphon desya bak Allah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Siat teuk mi tanyoe akan tabicarakan secara khusus masalah lahé dan perjuangan Rasulullah. Nyoe lôn anggap penting lé bak awai acara geutanyoe. Ibadat meusti beutôi, han jeuet salah. Han beutôi meuhana iéleumé. Hana iéleumé meuhana tajak mita. Maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Meusti tajak seutôt iéleumé, tajak u dayah. Bék neupeugah hana keuseumpatan lôn. Hai, siuroe simalam 24 jeuem geujok lé Allah. Lam sigoe minggu padum uroe, hana watée meusijeuem keu agama. Nyan ék jeuet tapeugah singoh di akhirat dikeue Allah. Bagaimana mungkin kita akan dapat mendidik anak kita, sementara geutanyoe pendidik han jeuet teuk iéleumé? Kiban cara tatunjok keuluwarga bunoe cinta bunoe deungoe, ha? Aneuk agam geutanyoe teuh malam ho jak ngon soe jak, peue padum jak, peue padum iwoe, peue tai peubuet, peue tai deungoe, peue tai nonton di luwa. Apakah kita peduli? Meunyoe geutanyoe peduli, alhamdulillah Teungku. Ék neupeuseulamat. Bék sampai singoh tanyoe tamong syeuruga. Reuncana Allah geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga. Tapi meutheun bak aneuk. Ya Allah, lôn lakée keuadilan bak lôn hai Po. Pakon geutanyong lé Allah, "Nyan yah lôn nyan, ya Allah. Gobnyan neupeutamong lam syeuruga, lôn ka lam nuraka. Di gata hana taibadat, hana kutu'oh, tan geuyue, hantom geutanyong, ya Allah." Nyoe persoalan, Ibu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Bék tapike tanyoe ka seunang lé taseumayang Isya, tanyoe duek keudè kupi gob sampai poh 4 aneuk barang apui peubuet hom nyang pike ka lheueh, han lheueh deungoe. Nyoe haba peuingat syedara meutuwah. Bék beungéh-beungéh neudeungoe. Ibalak honda keunoe, ibalak honda keudeh, mengganggu gob meugreb-meugreb, teungoh-teungoh malam peusu keuneupot, ubé su tambo. Pakon meunoe ka akhlak neutanyoe? Neukalon keudroe mi ayah meureubagia, neujok aneuk bak dayah. Ma meunyoe tajok bak dayah ka pasti, hana pasti cit Teungku, tapi leubeh pasti. Leubeh toe keupada keupastian geuh. Ka lheueh ta useuha Teungku, nyang penting useuha. Oh, masalah jih, ka lôn jok u dayah, mampu tajak u dayah ka pasti hana soe peugah meunan. Tapi tanyoe na ikhtiar keu geuh. Oh, jak sikula jeuet, hana soe tham jak sikula, jak laju. Islam hana kolot meunan. Malah Islam, ureuëng Islam nyang beucarông-carông supaya ék tatandingi, bahkan bék peungeut lé gob lé kafé. Jak sikula aju hana geutham lé agama. Soe na tham sikula hana tham. Tapi bék tuwoe keu akhirat. Oh, beuseimbang, enggak boleh seimbang, mesti leubeh keu akhirat. Pakon meunan Teungku, neusibaca ayat, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Peue óh na mantong kon? Na sambungan Teungku ayat nyan, "Wa qina adzabannar." Nyoe untuk memperoleh wa qina adzabannar nyoe, apakah kita mesti seimbang dengan dunia? Tidak. Mesti leubeh keu akhirat Teungku. Sabab na tamohon bak Allah, "Ya Allah, neupeujiôh kamoe dari apui nuraka." Apakah begitu-begitu saja kon Teungku? Nyang makna, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Peue arti Rabbana? Ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Peue makna bahagia? Apakah makna bahagia nyan na moto mewah meupeuet boh lam garasi rumoh? Kon. Peue kana le tanoh blang, le toko. Banyak perbendaharaan, harta benda. Kon. Nyan makna Rabbana atina fid dunya hasanah adalah hidayah Allah. Kon masalah materi, kon masalah benda, kon masalah kekayaan. Jiwa beuteunang, beumeurumpok hidayah Allah. Galak keu buet gét, galak jak beuet, galak ibadat, galak mita raseuki, hana galak meuganggu gob. Hana galak kheun keu gob, hana iri até teuh takalon nikmat gob. Nyan teungku ka geujaga lé Allah. Óh ka geugaséh, ka geusayang lé Allah, tanyoe galak keu buet gét dan teuta buet gét, jadeh tapeubuet kayém jadeh. Nyan geupeugah lé Imam Ghazali meunan teungku. Ha? Geupeugah lé Imam Ghazali, bila sidroe-droe hamba Allah ka geusayang lé Allah, maka dia cenderung kepada perbuatan yang baik, galak kepada buet gét. Óh galak na reuncana peubuet, óh geupeubuet kayém jadeh, nyan meunyoe ka gaséh sayang lé Allah. Nyan meunan cara ngieng ateueh droe teuh maséng-maséng. Tapi meunyoe hana jadeh, meunyoe gohlom geusayang lé Allah teungku, nyan tanyoe cenderung keu donya sabe-sabe, meucukot keu beuet hana galak tadeungoe. Cit hana galak teungku. Ha. Óh lheueh nyan buet maksiet, óh tareuncana, meuhana reuncana jadeh, peulom tareuncana kayém jadeh nyan buet maksiet. Nyan teungoh geupeulorong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah yang berbahagia, lôn peugah contoh. Bak buet gét, han jadeh-jadeh tiang. Umpamanya, majlis taklim ureueng inong. Uroe Jumat, lheueh Jumat, ureueng inong. Asai ka uroe Jumat, ka na halangan. Uroe Jumat sabe halangan, uroe beuet. Nyan gamba keudroe. Sigoe minggu, sigoe sagai beuet sigoe Jumat. Nyang keu bak watèe Jumat. Tapi halangan uroe nyan sabe. Di ureueng agam meunan cit, beuet umpamanya malam Jumat. Malam nyan saja meuhalangan. Malam laén hana peue, bèrèh keudroe. Ipeukai meudoa lé gob malam Jumat, trok tunangan aneuk miet malam Jumat. Yah tuan ipok lé keubeue malam Jumat. Meulintèe rot lamon malam Jumat. Ma aneuk miet mupok ngon moto teudong malam Jumat. Pokok jih malam nyan saja-saja. Ceurit meulintèe malam Jumat. Ya kan? Aneuk nyang tuha reubah bak mon malam Jumat. Pokok jih hana jadeh-jadeh beuet. Tanda hana geusayang. Meunyoe tanyoe mantong, meunyoe hana geusayang lé Allah, hana taceumeucue teungku. Hana taceumeucue, tapi cenderung galak tacok ata gob. Paleng kureueng, óh taduek-duek lam kawan ramé, nyang ata gob cue tateumé pajoh. Hana tacue tanyoe, tapi ata gob cue. Lheueh tapajoh, barô ipeugah, "Nyang geutak mangat Bobi bunoe pané lé, pané ka tapeubloe kucue." Hai noh hak kapeugah, ma awai kupeugah hana pajoh. Cit ka roh teungku, roh meunan teungku. Nyang keu nyoe nyang meudoa sabe. Tameudoa, tameulakèe Allah beukehendaki gèt keu geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka keuseumpatan nyang geubri keu droeneuh ayah meutuwah, gurèe lôn, jaroe siplôh tulèe dan aneuk-aneuk meutuwah lôn di sinoe. Keuseumpatan nyang geubri lé Allah, nyan rahmat Allah. Gunakan dengan baik, geupeugah lé Nabi. Geupeugah lé Nabi dua boh nikmat rahmat Allah nyang rayeuk, nyang gèt, hana igunakan seucara gèt lé hamba Allah. Nyang peurtama as-sihah, keudua al-faragh. Peurtama keuseuhatan, dua keuseumpatan. Nyan cit kaji meunyoe na salah. Nyan kon haba teungku, kon haba mubalek, haba Nabi teungku. Mubalek geupeugah keulai sagai. Geupeugah lé Nabi dua boh nikmat rahmat Allah nyang gèt, nyang jarang disyukuri, jarang digunakan secara maksimal oleh hamba Allah adalah as-sihah dan al-faragh, kesehatan dan kesempatan. Neukalon keudroe. Watèe sehat kadang-kadang cenderung hana le taibadat. Pajan meuheuet ibadat watèe sakét. Maka akan meunyeusal sidroe ureueng nyang teuga nyang hana ibadat. Pajan meunyeusal? Watèe lapèe. Akan meunyeusal sidroe ureueng kaya nyang le beulanja, nyang watèe masa na pèng teungku kriet keu seudeukah. Nyan meunyeusal bunoe padé. Pajan meunyeusal? Watèe ka bangkrut, hana sapeue na lé. Bah hana sapeue na lé, teungku meunan meugeuduek ateueh inoe hana pèng lé. Ya Allah, adak na pèng lôn kutulông aneuk yatim, kutulông awak jak beuet, geuseuôt malaikat, kuturi kah. Cukôp kriet kah. Harôh bak buet gèt, nyan tanda harta hana beureukat. Tanda harta hana beureukat, payah that rôh bak buet gèt. Payah. Nah, meunan. Tapi meunyo bak buet sia-sia, hana masalah. Aneuk miet nam i rumoh, nam boh HP nyang yum-yum 5 juta, bèk tapeugah nyang meuhai. 30 juta keu HP mantong, si pulsa sibuleuen padum. Tapi kitab aneuk miet 70 ribèe saboh, meubuleuen tan tabloe. Mangkong bicah phét yah. Honda peuet boh rumoh, berbagai merek. Péng peuet aneuk miet, péng minyeuk ilakée lé aneuk. Gurée geulakée péng minyeuk. Peue ka geujép minyeuk gurée kah? Meukon kah hana paih lé, lagée lôn peugah ka bicah fitnah. Singoh ka gasien barô teuingat, "Ya Allah, neubi keulayi keu lôn. Kupeugah balée-balée saboh balée." Hana payah peureulée lé balée bak kah. Ipat balée na, na soe beuet. Watée ka kuwieng barô meuheuet ibadat beuleu, uroe nyoe mantong teuga tu, apakah kita tahajud? Nyang tanyong bak droe maséng-maséng, hana peureulée neujak jaweueb lé. Peue na tahajud tiep malam? Pakon ngon HP nyan 24 jeuem, 6 jeuem siuroe tateumé kalon, gaya buah handphone bunoe. Tahajud sebentar saja, hana sempat. Duha siat teuga deungoe. Yoh gohlom tajak keureuja, atau tajak keureuja, jeuet teungku meutuah taseumayang duha siat. Tapi apakah tiap hari kita kerjakan? Jawabannya ada pada kita masing-masing. Kadang-kadang sunat ba'diyah maghrib mantong payah. Assalamualaikum, alaikum, ka gadoh. Kum. Keuimoh hana ngieng-ngieng u likot, lét na teuk ureueng tinggai. Lheueh maghrib, lheueh saleuem, teungku geudong laju, Allahu Akbar, ka ba'diyah. Mé maghrib leubeh gét sang meunan. Lheueh tasalat maghrib lhèe rakaat, beudôh laju ba'diyah lhèe rakaat. Soe na tinggai-tinggai, enteuk tawirid. Ha, meunan. Watée wirid geuteupeue tan su lé ureueng likot. Habéh gadoh. It-it sidroe teungku imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka peue apah teungku imum. Geucukéh lé ureueng likot, teungku rahôk muka, ya Allah. Pakon geutanyong lé teungku, neubleuet, neubleuet, neubleuet. Droen payah na bleuet-bleuet. Neubleuet, neuwèk u likot sigoe, neueu na ureueng lom. Kalon teuk ureueng limong droe teuk nyang sidroe cit ka tuha that geuéh likot. Nyang tinggai peureuti-peureuti aék woe. Laén langsong bak keudè kupi. Bak kupi saboh, teungoh maghrib gohlom tu'ôm ie. Oma gohlom tu'ôm ie, peue cit buet meunan ka geuthot lom. Nyang kon bak tanyoe teungku, i luwa nanggroe keujadian. Nyang keu nyan buet tanyoe. Nyan neusadari talôn peugah. Meunyoe hana, bèk beungèh neukeulôn. Tapi na ureueng lagèe nyan, hana inoe, na idéh that gura droeneuh. Nyan bèk beungèh neuh. Beungèh mujak lé teungoh. Nyan meunan. Eunteuk meudoa hana payah panyang, hana payah lé ri. Geukheun lé bileue hana payah meudoa lé, tapi tari pakon luwa sagai. Lôn meudoa keudroe, lôn meudoa keudroe. Nyan. Andai kata deungon kayém meudoa, ha? Salat wajib, ya pastilah, limong boh watèe nyan dagang utama nyan ibadat, ha? Kemudian tamah sunat-sunat nyang ba'diyah, nyang qabliyah, nyang ba'diyah, nyang utama-utama atau rawatib. Jelas na, nyan meunyoe man saboh nanggroe Aceh rata meuseujid, rata meunasah meunan keujadian, peulom bak dayah-dayah deungon ka pasti na, insya Allah. Nyan hana peue tajak klik-klik, hana payah klik teungku. Geulimpahkan nyang ma rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala teungku. Payah tapeugah, "Oh ya Allah, malée kamoe ngon Droen ya Tuhan, niet nyang kamoe peubuet le that neubi." Eunteuk geuteumé bi lé Allah teungku meudoa. Le nyang geubi lé Allah. Sedikit yang kita kerjakan. Pasti teungku, kon haba dongeng nyan. Ha mungken lôn meudongeng ngon Pak Gurée lôn ikeue. Meunoe, nyan janji Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Andai saja penduduk negeri itu beriman dan bertakwa. Takwa merupakan manifestasi iman. Boh bak kayèe imuboh, nyan boh nyan teungku, nyan ata teubiet bak bak. Iman bunoe hati berbahagia, nyan bak jih ibadah boh jih. Jelmaan iman itulah ketakwaan. Man kiban meunyoe nyan keujadian, la fatahna, nyang barô geujaweueb lé Allah. La fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Sungguh akan Kami curahkan, Kamoe peutreun rahmat dari langét. Wal ard, nyang iteubiet, Kamoe peuteubiet lam pruet bumoe. Tapi keujadian jih peue keunyataan, walakin kadzabu. Namun mereka mendustakan ayat-ayat Kami. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Hana salah Allah, hana mungken Allah salah. Peue nyang geubi bala lé Allah nyan kana salah droe teuh. Ureueng syik meutuwah ayah nyang berbahagia, beuna perubahan lah dalam udeb. Maken treb, maken umu ka toe ngon jeurat, maken beuleuek ibadat. Meunyoe dari muda mantong teuga tamulai ibadat sungguh-sungguh dan teuga deungoe, nyoe na nilai plus bak Allah. Pakon? Karena Allah hana hireuen geukalon ureuëng tuha ibadat. Bak beungèh-beungèh nyang ka tuha teumasok ureuëng peugah. Meuseu tanyoe tuha deungoe kan, hana tawèh-tawèh wèh-wèh lam sagoe meuseujid. Ureuëng seupôt meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," la ilaha. Barang kapeue jih takheun. Ha? Peugah lé malaikat, "Ya Allah, Pak Pulan na wèh-wèh deungon zikir, zikir keu droeneuh." Peugah lé Allah, "Biasa. Biasa. Lumrah. Layaknya memang begitu, karena umurnya sudah tua." Tapi yang hireuen Allah, yang taajub Allah, ketika anak muda. Mantong muda-muda teungoh hatinya terpaut dengan masjid. Hatinya terpaut dengan tempat ibadat. Hati meugantung dengan buet-buet gèt lagèe nyoe, ya, lagèe kai peulaku malam nyoe. Ngon nyan meukumat até ka ngon peue laén. Nyan. Pakon? Karena masa muda mantong panyang secara adat masa jih deungoe meutuah. Dia masih berangan-angan, mantong na pikiran meu'en-meu'en dan sebagainya, senda gurau. Tapi watèe ka tuha deungoe meutuah, layaknya memang begitu. Hana hireuen Allah. Ya. Maka dari muda mantong sempurna tadong ibadatlah. Meunyo ka kuwieng pane na paih lom. Ha? Ban ka kuwieng ibadat, peue droe, peue lôn, ya. Allahu Akbar. Ban tadong phon rukuk, rukuk likot. Ureuëng awai 60 cot meudaeng-daeng. Allahu Akbar, su meudaeng mereh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. 60 mu. Reutak lôn, lôn lam trok 60 mu. Meulimong-limong gulai lingkeue. Ka mama lôn baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ibu kilap nya peumeureum meunan. Lheueh buet awak kheun amin di likot. Amin. Ureuëng awai niet peunyakét, lakée meu'ah. Peuyah droen, peuyah lôn. Niet, kon hana, niet peunyakét. Jinoe, 38 thon. Ka kuwieng tajak. Na nyang meunan jak. Bék beungèh-beungèh. Na nyang meunoe. Itarek lé urat u likot, asam urat. Maka watée seuhat ingat. Ya, meunan mi. Beutingat dasar bunoe, geupeuudeb untuk ibadat. Azan dikumandangkan, tanyong bak droe, pat lôn nyoe. Lam warong kupi. Bergegas, bayeue aju, atau bayeue treuk, jak. Jak seumayang lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panumpeng, bang. Lôn keuneuk jak seumayang keu ureuëng po keudè, enteuk lheueh Isya neugisa. Oh, beureh, beurangkat. Nyan beureh. Kon hanjeuet meukat, Teungku. Nyang lôn peugah kon hanjeuet jak bak keudè kupi, bék salah-salah neutangkap. Bék beuabéh neudeungoe, bék teukhan-khan. Mana yang lebih utama? Nyang meunan, ha? Nyoe ata nyoe Teungku, lôn peugah ureuëng di Kaya Jatuh nan tujan. Masa konflik, masa teuntra keulileng gampông nyoe, lôn jak pidato Kaya Jatuh. Meunasah. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. Hana tadeungoe sagai. Hana tadeungoe diklik, abée-abée diklik hana tadeungoe. Ipeugah, ka kamat tadi kheun lé abée, kheun lé aneuk-aneuk batée, "Hai Yusri, peue ka duek? Peue klo keuh?" Lôn hana kheun guru laén beungéh teuh. Yusri, Yusri droe ku. Kon Yusri keu. Nyoe bék beungéh-beungéh Yusri gampông nyoe, Yusri droe ku ilôn. Ka eu Yusri hai, teucém ngon kalon kai lansam ipo deungoe azan. Pakon gét teucém ngon kah Yusri? Ombak lautan, ka eu lam laôt. Berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi ombak lautan. Berpamit undur, Nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudrahnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Indah that Teungku nanggroe. Meunyoe asoe nanggroe mandum taat keu Allah. Indah that. Malam-malam aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk inong larut malam pada jam yang tidak wajar, hana lé aneuk inong yang berkeliaran. Indahnya nanggroe Aceh. Kecuali ada kepentingan, pastinya dengan keluarga. Kadang mak i rumoh sakét, maka jih kadang jak woe ngon abang, jak cok bajée, jak cok peralatan rumoh sakét. Silakan. Tapi selebih daripada itu, dengan alasan, berbagai alasan, hana berkeliaran aneuk dara Teungku pada jam-jam tertentu yang tidak wajar dibanding nanggroe-nanggroe luwa, hana Teungku meutuah. Ka gét nanggroe Aceh. Ka meutuah asoe nanggroe. Aneuk inong jameun syedara-syedara geutanyoe mandum, óh teulat geuwoe, óh na teulat. Tingkat karab bang meugreb, ka susah ureuëng chik. Hai aneuk meutuah, inoe hat kawoe, nyan barô meugreb Teungku. Inoe hat kawoe, inoe ka lazem ka kayém ka biasa. Meusi woe poh 9. Hai, ka teulat kawoe. Poh 9 mantong mak, kôb jai ureuëng bak keudè. Bak jalan kôb jai ureuëng. Lam keudè kupi pih hana teungeut-teungeut ureuëng. I rumoh sakét pih cukôp jai ureuëng. Hai lam rumoh sakét, pajan ma wéh keucuali ka puléh. Nyang gét jaweueb. Na nyang model-model aneuk miet nyang hana keunong ngon iéleumé, hana tom teupeu ngon iéleumé. Inoe hat kawoe, idroen tôk ngon tuha kuat haba gaba. Kucok babah nyan barô neurasa. Lheueh tapeulahé jih, lakée cok babah tanyoe. Tapi mudah-mudahan hana kaya jatoh teuh. Salah saboh Teungku tanda kiamat donya ka toe, bila seorang ibu melahirkan tuannya, nyang ka toe. Bila seorang ibu melahirkan tuannya, kiban muphom? Óh akhé masa ureuëng chik kaya keu aneuk. Nyang keu nyan doa Nabi Daud Teungku jameun. Salah saboh dari sekian banyak doa Nabi Daud. Geuseubut lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Bék neubi keu lôn aneuk watée rayeuk jih lôn yo keu jih." Nyan doa Nabi Daud. Lôn tanyong sikrek neujaweueb beujujur. Ka trok masa nyan peue gohlom? Ka trok masa nyan peue gohlom? Ka trok Teungku. Yah yo keu aneuk. Ma yo keu aneuk. Keu lé yah siagam inoe hat keu lé woe. Poh 11 keu lé woe. Seuôt mai. Mang kiban tapeugét. Ho jak ilée, hana ipeugah kiban cara kujaweueb. Nyang ingat meunyo kuwoe, meunyo iwoe, kupoh. Geuseuôt, bék neupoh-poh, meuneutanyong bék, ite rumoh. Indran ka tuha ka bato-bato, iji neukalon boh sapai mantong bina, ilawin mandua dalam mon treuk. Kana keujadian bak gob umi, nyang lôn peugah nyoe hana bak geutanyoe. Keupeue cit neupeugah Teungku Yusri, mangat bék keujadian sinoe bak teumpat meutuwah nyoe. Kana bak gob, bék na i rumoh droen cukak meutuwah. Bék na i rumoh lôn, ya Allah, bék na i rumoh lôn. Bék sampai ya teuka aneuk. Meutajeuet tanyong han. Iwoe teulat han jeuet tanyong, ho ka jak han jeuet peuriksa. Malah na aneuk nyang kureueng aja Teungku. Iwoe jih poh 3 malam, ikalon yah mantong duduek gohlom teungeut, yah itanyong pakon gohlom teungeut. Padahai yah jih khawatir. Jih mantong usia sekolah, usia SMA. Poh 2 siteungoh 3 gohlom trok rumoh, meuhan teungeut teuk, han teungeut yah gara-gara jih, bèk kon meujaga. Han teungeut yah gara-gara geupike keu jih, meugeudot di bawah ruang tamu geupreh jih. Poh 3 malam trok teuka iwoe. Tok-tok pintoe. Nyan tok-tok pintoe peureulèe beubagah, peureulèe beubagah teuha pintoe. Nyang ureueng po rumoh dak jih beuteungeut. Tapi pintoe beuteuha, ék nyoe. Buka pintoe. Halo, buka pintoe. Mak, yah, buka pintoe. Yah cit hana trép geubuka sabab memang deungoe mah hana teungeut. Geubuka ju pintoe. Bai buka pintoe pih kheun, "Inoe hak gohlom éh?" Meuka cukôp paléh aneuk. "Inoe hak gohlom éh, yah?" Geukheun lé yah, "Hai meutuwah, hana kuéh lom inoe hat. Kupreh kah. Meunyoe lôn ka kuéh, soe buka pintoe keu kah? Tiep-tiep malam lôn ngon mak keu jeuet keu peubantu kah buka-buka pintoe poh 3, pane kawoe? Pat keuneuk meudalai meunyoe?" Nyoe na keujadian Teungku, inong geurogob. Mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn meutuwah nyang muda-muda sinoe bèk meunan adoe meutuwah. Tareunongkan haba lôn adoe meutuwah. Bèk beungèh teuh. Meunyoe nyoe taanggap pelajaran, robah meunyoe na. Meunyoe hana, alhamdulillah. Kamoe hana meunan gurèe. Oh, jak beuet bak dayah. Nyan teunang tanyoe nyoe. Aneuk ka jak beuet bak dayah. Hana iwoe rumoh. Ho si pulan, bak dayah yai. Hana susah yai. Mupat. Hana tapi mupat. Singoh beungoh iwoe sinyak, geupeugah lé gurèe, nyoe ka teulat, ka poh 11 malam. Aneuk inong jak éh lam bilék, aneuk agam éh lam musala, bak dayah, singoh beungoh woe neuk, bèk malam-malam lôn han tanggong jaweueb. Aman kan? Muwok-wok, muwok-wok, meusaboh lagèe gasien na leubang baki. Lagèe keurungkong wok. Wa ahlikum nara. Ya, maka ureueng syik meutuwah ayah berbahagia. Tangieng kehidupan Rasulullah. Apakah beliau menjengkelkan orang tua? Tidak. Hana khawatir Teungku meutuwah Abdul Muthalib watèe Nabi sajan Abdul Muthalib. Karena Nabi watèe manyak geupeutimang lé Abdul Muthalib. Karena manyak that Nabi geucok pulang bunda. Oh nan tamulai cerita tanyoe malam nyoe. Geucok pulang bunda, nyan hana meutupèe, pih hana geujak geuba. Sayang that. Kadang-kadang Nabi menyendiri, kadang-kadang jak lé geungieng lé u langèt keudéh. Geungieng teuntang lam ulèe Nabi teuntang siapa yang menciptakan ini. Kalon gob seumah patong, meuasék ulèe Nabi. Kalon gob mayang-mayang hana faedah, Nabi tidak suka. Geukalon ureueng peugah haba nyang kon-kon, Nabi hana galak. Makanya Nabi kayém menyendiri. Geukalon ureueng peumulok manok dah basa geutanyoe jinoe. Hana galak Nabi. Dan hana pernah Nabi menjengkelkan masyarakat. Arti jih, na ureueng trok bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, cucoe gata ipeuplueng kurma lôn. Ipeuplueng kurma lôn dua neuk, meusikhan neuk hantom." Hana. Hana keu ureueng-ureueng nyang na kurma bak binéh keu rumoh. Nyan aneuk droeneuh, cucoe droe Abdul Muthalib, sira iwoe bunoe kan, icok batèe geulaba kurma lôn. Abéh putik-putik, abéh duroh, dipajoh hanjeuet, tapi nyang keu nyan buet cucoe. Hana pernah cit neupuliek lam rata sejarah. Ndak ada. Tapi pakon kadang-kadang na manusia uroe nyoe, eunteuk iwoe malam ngon dua boh plam gob that jai, putik ipajoh hanjeuet, nyang keupeue ipeuduroh dagong. Na lampu sinan, lampu trang keudéh, lampu ilèe iphok, majik iphok wang plam. Nyan keuh. Bukankah ini tauladan buat kita? Keupeue arti tapeugöt Maulid sabe-sabe Teungku? Bukan hanya seremonial untuk makan. Keusan Maulid kon untuk pajoh bu, walaupun jeuet Teungku. Memang teuka ramé-ramé ya tapajoh makan-makan, silakanlah. Karena tanyoe senang kepada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi intinya adalah kita ingin memetik pesan-pesan agama yang ditimbulkan oleh pribadi Nabi. Pesan-pesan kebajikan yang lahir bak gerak-gerik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ibrah dalam kehidupan. Cara Nabi peugah haba, cara Nabi bergaul. Beliau lemah lembut, sangat kasih dan sayang kepada orang-orang yang memang tidak mampu ekonomi, ureueng gasien, aneuk yatim. Karena droe gabai that yatim. Nyang keu nyan buet Nabi, hantom menjengkelkan, karena dimulai dari ayahnya. Abdul Muthalib hana pernah Teungku trok ureueng bak, apa, Abdullah, hana pernah trok ureueng nyang mengadu bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kan ganteng that jubang. Ha? Ureueng lagak that. Hana pernah trok sidroe ayah dari sidroe aneuk inong nyang geujak mengadu bak Abdul Muthalib bahwa aneuk inong nyan kecewa buet Abdullah. Ndak ada. Nyan ayah Nabi. Padahai cukôp ganteng Abdullah. Masa nyan, nyan aneuk inong nyang lagak-lagak tari-tari, nyan dipakai lé aneuk-aneuk agam ganteng peureuté bangsawan. Aneuk-aneuk peujabat-peujabat bak masa nyan. Hai jeuet tham, pulo aneuk ureuëng gasien, hai jeuet tham. Bahkan bak watée nyan Teungku kon haba dongeng, na inong gob lagak jeuet ipakai lé pembesar-pembesar jahiliyah bak watée nyan, meskipun dia sudah punya istri, punya suami. Nyan seupôt inong lam Kebayoran Ramé deh. Nyan ureuëng inong lôn cut bang. Ha, kupakai that. Lagée ureuëng pakai tima keudeh. Cut bang, nyan ureuëng inong lôn ka lheueh meukawen ngon lôn. Keuneuk meukawen lom ngon lôn, peue urusan kah? Nyan yoh gohlom Islam muncul Teungku. Maka itu nyang tasambot baik lahé Nabi. Nyan keujeuet Teungku, awai Allah sambot Teungku geupeumeurayeuk lahé Nabi. Awai Allah peurayeuk, hana dum rayeuk tanyoe peurayeuk Teungku.